least we are together. I know I'm not alone. I know I'm not alone. Anywhere, whenever. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Silvina Nanda Fitria dari kelas P19D dengan nomor NIM P19193. Di sini saya akan melakukan mengimplementasikan batuk efektif dengan tujuan agar bisa mengeluarkan dahak secara maksimal dan melatih agar bisa bernafas dengan baik. Selamat menyaksikan. I'm wide awake. Wanna feel one last time. Assalamualaikum. Selamat siang, Bu. Ya, Mbak. Kenalkan, Bu, nama saya Perawat Silvina yang bertugas pada pagi hari ini pukul 7 sampai jam 2 siang nanti. Ibu bisa menyebutkan nama dan tanggal lahir? Nama Ibu Tatang, tanggal lahir 6 Juli 1990. Baik, sudah benar ya, Bu. Bu, menurut data yang saya baca, Ibu mengalami kesulitan mengeluarkan dahak, nggih? Baik, di sini saya akan membantu Ibu untuk membantu mengeluarkan dahak secara maksimal atau dengan kata lain batuk efektif. Nanti prosedurnya Ibu bisa duduk dengan tegak, punggung tegak. Pandangan lurus ke depan ya, Bu. Habis itu saya beri Ibu minuman air hangat, tujuannya agar mengencerkan dahak, agar Ibu bisa mengeluarkan dahak secara maksimal dan bisa bernafas dengan baik. Prosedur selanjutnya, nanti Ibu bisa mengikuti instruksi dari saya. Apakah ada yang ditanyakan, Bu? Tambah saya sudah paham. Baik, Bu. Untuk kontrak waktunya sekitar 5 sampai dengan 10 menit. Apakah Ibu bersedia? Ya, sedia. Baik, Bu, saya izin untuk mencuci tangan terlebih dahulu dan menutup tirai ya, Bu. Ya, Mbak. Pasang alat terlebih dahulu ya. Ibu bisa minum air putih hangat ini supaya Ibu bisa mengeluarkan dahak secara maksimal. Pelan-pelan, Bu. Maaf ya, Bu. Ibu mulai mengikuti instruksi dari saya ya. Satu tangan di dada, satu tangannya di perut. Tarik nafas melalui hidung. Tahan selama 3 detik. 1, 2, 3. Hembuskan dengan mulut. Apakah Ibu bisa merasakan pengembangan dada dan perut? Bisa. Dilakukan selama 3 kali. Nanti yang ketiga, Ibu bisa dibatukan langsung di sputum pot ini ya, Bu. Apakah Ibu mengerti? Mengerti. Baik, saya ulangi sekali lagi. Nanti yang ketiga, langsung dibatukan secara keras. Di sini ya, Bu. Satu tangan di dada, satu tangannya di perut. Tarik nafas melalui hidung. Tahan selama 3 detik. 1, 2, 3. Hembuskan. Lagi. Tarik nafas melalui hidung. Tahan selama 3 detik. 1, 2, 3. Yang ketiga, dan ini yang terakhir. Tarik nafas melalui hidung. Tahan. 1, 2, 3. Baik, Bu. Ini sudah ada dahaknya di sini ya. Ya. Maaf, Bu. Ya. Ini sudah selesai. Saya izin merapikan alat terlebih dahulu ya, Bu. Ya. Yes. Bu, gimana perasaan Ibu setelah saya melakukan batuk efektif ini? Perasaan saya lega, Mbak. Apakah Ibu masih sesak nafas? Tidak. Apakah Ibu bisa mengeluarkan sekret secara maksimal? Bisa. Alhamdulillah. Baik, Bu, saya izin untuk kembali ke ruangan perawat. Nanti kalau butuh apa-apa, Ibu tinggal pencet bel yang ada di samping bed cover ya, Bu. Apakah yang ditanyakan, Bu? Tidak, Mbak.
Baik Bu, saya pergi terlebih dahulu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.